Kabengi wanakusani walale, walashe. Leo nafundisha Kiswahili na Kisomali. Kwa mfano, paka, bisat, pesa, lak, sa, sat, kama hii. Kata, cher, kata kata, cher cher. Kaka, walal, watu, dat, hapa, halkan, huko, halkas, leta, ken, yoisi, weka, dik, yeye, isaga, enda, dak, iyo bah, sikumit, kiti, kurs, fimbo, ul, bibi, nakta, iyo nak, oga, oga, kobes, iyo kabeso, unga, bur, uso, waji, uma, fargeto. Shukran, mahanto, kabengi wanaksan. Please like, subscribe, and share.